Oke, kali ini kita akan melanjutkan mengenai pengalaman saya cobain Moonsgeek M1W. Ini adalah pengalaman saya menggunakan custom keyboard untuk pertama kalinya. Apa saja plus minus dari custom keyboard ini? Biar gak panjang lebar, bumper dulu. Halo semua, selamat datang di Keep in Touch bersama dengan saya Sebastian yang seperti biasa akan membahas racun-racun mengenai keyboard dan setup related lainnya. Kali ini kita akan membahas sebuah keyboard terbaru yang saya punya, yaitu Moonsgeek M1W yang merupakan seri wireless dari Moonsgeek yang sudah pernah dirilis sebelumnya, yaitu M1. M1W ini mewakili wireless, jadi M1 wireless, M1W. Dimana saya sendiri membeli keyboard ini merupakan keyboard second, jadi langsung barebone, tidak kit yang saya rakit sendiri, enggak, dia langsung barebone, saya sudah menikmatinya dan langsung bercocok tanam untuk switch dan juga keycapnya. Tapi dari situ juga saya belajar sedikit-sedikit mengenai custom keyboard. Di sini pun saya memilih keycap yang gradient seperti ini, jadi keren banget, saya suka banget warnanya. Kenapa saya beli? Ya karena saya suka warnanya. Dan di sini menggunakan switch yang mungkin kalian juga sama-sama tahu sih. Dan kita akan bahas mulai dari spesifikasi dari keyboard satu ini. Oke, untuk spesifikasinya sendiri, Moonsgeek M1W seperti yang saya sampaikan di awal, ini adalah versi wireless dari M1 yang sudah memiliki koneksi wireless yang lengkap. Dia memiliki 3 mode connection, wired, wireless dongle, dan juga wireless Bluetooth. Menggunakan full aluminium housing ya, baik di atas maupun bawah semuanya sudah aluminium. Tidak hanya atasnya aja, top case-nya aja, bawahnya plastik ABS gitu, enggak, ini semuanya sudah aluminium. Jadi kokoh banget, sama seperti Rover 84 Lightyear ini yang juga menggunakan full alu. Untuk PCB-nya sudah 5-pin hot swap PCB, jadi kalian bisa menggunakan berbagai macam switch yang ada di pasaran saat ini. Dengan layout 75% dan juga RGB backlight yang support di kedua keyboard ini, termasuk M1W juga support. Untuk bobotnya sendiri, Moonsgeek M1W ini memiliki berat sekitar 2,2 kg. Jadi ya barbel juga yang kalau kalian bawa-bawa atau mobile dengan keyboard satu ini juga agak berat. Jadi terasa pasti. Oh ya, untuk baterainya sendiri dari Moonsgeek M1W ini memiliki baterai 6000 mAh, jadi besar banget dan saya menggunakan hampir 1 minggu lebih, hampir 2 minggu. Saya belum ngecas sampai sekarang, jadi ini awet banget untuk baterai dari Moonsgeek M1W ini. Dimana konteksnya di sini saya matikan ya untuk RGB-nya. Oke, untuk switch-nya sendiri saya menggunakan switch sejuta umat yang mungkin kalian juga sudah tahu, berwarna putih seperti ini, yaitu KTT Kang White. Disarankan untuk kalian yang mungkin juga pemula seperti saya mencoba switch satu ini, switch linear dari KTT Kang White. Yang menurut saya juga cukup enak sih, untuk harganya tidak terlalu mahal juga dan cukup ya oke lah. Tapi kalau dibandingkan dengan Rover 84 gini, Rover 84 terasa lebih smooth. Kalau di sini kan kalian bisa dengar lebih clicky ya suaranya. Kalau di sini kan lebih smoother gitu, agak lebih muted. Kalau di sini lebih keluar suaranya. Dan mungkin kalau kalian ada saran mengenai switch yang tactile, kalian bisa tulis di kolom komentar di bawah, apa sih switch tactile yang cocok untuk pemula seperti saya ini. Yang mungkin saya bisa coba juga sih. Karena jujur aja saya agak bingung dengan switch-switch sekarang ini, sudah banyak banget. Saya bingung switch mana yang cocok untuk saya. Karena setiap brand, setiap perusahaan juga bikin switchnya sendiri, saya jadi bingung. Kalau dulu mungkin hanya ada Cherry, mungkin ada nggak ya Cherry? Saya agak lupa. Lalu juga Gateron, itu Gateron dan juga Cherry mungkin ya. Dan switchnya nggak terlalu banyak pilihannya. Dan sekarang gila banyak banget switch yang ada di pasaran saat ini, saya sampai bingung. Nah, berbicara soal keycapnya ini saya nggak baca-baca spek, pokoknya saya suka keycapnya. Dengan warna gradient seperti ini, saya langsung beli aja. Dan untuk keycapnya sendiri adalah Moonrise PBT Die Sub, mungkin lebih bagus yang PBT double shot ya. Mungkin kalau salah kalian bisa koreksi kolom komentar di bawah ya. Tapi saya suka banget untuk gradient warnanya seperti ini, keren banget ya. Warna biru yang makin muda, makin turun ke bawah, makin gelap. Keren banget menurut saya untuk temanya dari keycap satu ini. Dengan tekstur rada-rada sunblasted ya, halus gitu, enak banget. Yang agak doff, kalau di sini kan lebih, ini agak sunblasted, agak-agak kasar. Di sini lebih licin untuk yang Rover 84 ini. Untuk keycap bawahnya di sini agak lebih ada teksturnya dikit lah intinya. Tapi overall halus, enak banget sih. Oke, pertanyaan selanjutnya, bedanya apa sih keyboard custom seperti ini dengan keyboard pre-built seperti Rover 84 dibandingkan dengan Moonsgeek M1W? Satu hal yang saya pelajari yaitu di
pre-build, diberikan seal untuk garansinya di sini ya, biar kalian nggak bisa custom buka-buka sembarangan karena ini ada masa garansinya. Jadi memang di situ dibatasi untuk keyboard pre-build, tapi untuk keyboard seperti ini tidak dibatasi, kalian bisa buka-buka sesuka hati kalian tanpa takut kehilangan garansi. Itu satu hal mungkin yang penting untuk kalian tahu juga, untuk saya tahu juga, untuk saya pelajari juga untuk kedepannya. Memang kalau kalian mau utak-utik, mau custom, mau cari suara yang kalian suka, keyboard custom adalah pilihan yang tepat. Tapi kalau kalian nggak mau ribet, memang pre-build adalah salah satu opsi yang menarik. Untuk pre-build sendiri, kalau memang garansi sudah habis, sudah bisa jadi custom keyboard, kalian bisa modif sesuka hati kalian. Tapi selama masih garansi, saya agak, kalau bahasa Jawanya itu ngeman-ngeman ya, jadi agak sayang aja untuk dimodif, dirusak stiker garansinya. Tapi untuk Rover 84 somehow saya rasa ini untuk pre-build sudah cukup oke. Mungkin kalau kalian mau modif bisa ganti keycap atau ganti switchnya, tapi kalau di sini mungkin kalian bisa cari suara yang kalian mau, bisa ganti keycap, switch, mungkin bagian dalamnya mau kalian tape mode ataupun ganti-ganti bagian dalamnya yang lain, mungkin foamnya dan lain-lain, bisa di keyboard satu ini. Tapi ini nggak bisa bongkar dalamnya, jadi cuma switch dan juga keycapnya. Dan hal lain yang mungkin saya bisa mention di sini, kalau memang kalian punya banyak duit dan mau custom sampai titik darah penghabisan, keyboard custom seperti Moonsgeek M1W ini adalah salah satu pilihan tepat dibandingkan keyboard pre-build. Karena kalian bisa pilih tema yang kalian mau, tidak seperti pre-build kan sudah ada temanya sendiri. Kalian bisa pilih tema yang kalian mau switch seperti apa yang kalian suka, dan mau maksimalkan di switch juga bisa di keyboard custom dibandingkan keyboard yang pre-build yang sudah dipilihkan pasti tipe dari switchnya. Dan memang pre-build ini memberikan experience yang lebih instan, yang lebih menyenangkan juga untuk sebagian besar orang yang nggak mau ribet. Ini mungkin sedikit sharing mengenai pengalaman pre-build dan juga custom ya. Dan dua keyboard ini juga memiliki suara yang berbeda satu dengan yang lainnya. Oke, untuk fitur dari kedua keyboard ini ya mungkin 11-12 ya, sama-sama memiliki knob, lalu 75%, hot swap juga, wireless, bluetooth juga, ya south facing juga untuk kedua keyboard ini. Juga built-in baterai juga yang cukup oke, tapi rasanya di Moonsgeek M1W ini lebih besar jika dibandingkan dengan di Rover 84. Kalau nggak salah ini 4.000 atau 3.000, saya agak lupa. Kalau di sini 6.000. Cuma kalau kita bilang fancy-fancyan, Rover 84 ini sedikit lebih fancy karena ada engrave di bagian belakangnya ini ya, keren banget. Dan ada di sini ada kayak mirror finish emblem gitu. Sedangkan di Moonsgeek M1W ini polosan aja, jadi nggak ada apa-apa, polosan aja berwarna hitam dan tulisan Moonsgeek seperti itu. Selain itu, sisi fancy yang lain dari Rover 84 ini diberikan novelty keycap, yaitu menarik banget. Jadi kalian bisa custom dikit untuk penampilannya biar nggak monoton ataupun terlalu boring. Jadi kalian bisa dapat di situ pretty nice untuk fancy things di Rover 84 Lightyear ini dibandingkan Moonsgeek M1W ini. Ya kalau mau lebih fancy ya kalian bisa beli, tapi harus mengeluarkan uang ekstra atau budget ekstra. Dan kedua keyboard ini so far sih keyboard yang sama-sama kekinian dan bagus menurut saya. Kedua keyboard ini sama-sama oke, sudah wireless juga, hot swap, south facing juga, keren sih somehow. Oke, mungkin sekian dulu untuk sharing saya mengenai Moonsgeek M1W ini. Kalau kalian suka, jangan lupa subscribe.
Klik tombol like dan jangan lupa juga nyalakan tombol notifikasi agar kalian tidak ketinggalan konten-konten dari Keep in Touch. Sekian dulu untuk video kali ini. Saya Sebastian dari Keep in Touch, pamit undur diri. Sampai jumpa di video berikutnya. Ciao.